بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat lagi bertemu untuk kita kembali menyambung iaitu program Tazkirah Ramadan, iaitu untuk mentadaburi surah-surah Al-Quran, mulai daripada surah yang pertama, suratul Fatihah, di mana kita telah memulai dengan mengambil faedah daripada ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan insya-Allah pada pagi ini kita akan mengambil faedah daripada surah yang seterusnya, iaitu surah Al-A'raf, surah yang ketujuh. Di mana semalam kita telah mengambil faedah daripada surah Al-An'am, dengan beberapa ayat yang telah kita jelaskan, dan insya-Allah pagi ini kita akan melihat ayat 52, ayat 178 dan ayat 181 daripada surah Al-A'raf, surah yang ketujuh di dalam Al-Quran, mengikut susunan. Baik, sebelum kita menyebutkan ketiga ayat yang telah kita pilih itu dengan tajuknya Hidayah yang milik Allah Ta'ala dan anugerah paling agung bagi seorang hamba, berdasarkan tiga ayat tersebut. Kerana tiga ayat itu di dalamnya terkandung tema yang paling utama, iaitu tentang hidayah. Baik, sebelum itu mari kita lihat secara umumnya sinopsis surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf yang bermakna tembok yang tinggi, merupakan surah yang ketujuh di dalam susunan Al-Quranul Karim, yang mana jumlah seluruh surah di dalam Al-Quran adalah 114 surah. Dimulai dengan suratul Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas. Jadi masih jauh lagi perjalanannya, kerana baru memasuki surah yang ketujuh. Jadi surah ini mengandungi 206 ayat, termasuk surah-surah yang panjang ayatnya, dan ia adalah termasuk golongan surah Al-Makkiyah. Sebagaimana yang telah kita sebut sebelum ni, di dalam Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran atau surah-surah Al-Quran dibahagi kepada dua mengikut penurunannya. Yang pertama surah-surah Makkiyah, iaitu di mana Nabi SAW menerimanya sebelum berhijrah ke bumi Madinah. Yang keduanya dinamakan surah Madaniyah, di mana Nabi SAW menerima ayat-ayat itu setelah Nabi SAW berhijrah ke bumi Madinah. Walaupun ayat-ayat itu Nabi SAW menerimanya di bumi Mekah. Baik, itu salah satu kaedah pembahagian surah-surah Makkiyah dan Madaniyah. Baik, kembali. Jadi surah Al-An'am diturunkan, dia termasuk surah yang panjang daripada 7 surah. Dinamakan Al-A'raf kerana perkataan Al-A'raf terdapat dalam ayat yang ke-46, yang menjelaskan tentang keadaan orang-orang yang berada di atas Al-A'raf, iaitu tembok yang tinggi di antara syurga dan neraka. Di mana dikisahkan bagaimana penghuni syurga dan penghuni neraka saling melihat.
Ya, dan bagaimana penghuni neraka memohon untuk kepada ahli syurga, ya, agar diberikan air. Tapi mereka tidak memperolehinya. Kenapa? Kerana mereka berada di dalam neraka, kerana melihat nikmatnya ahli syurga. Baik. Jadi surah ini mengandungi, ya, perkara-perkara yang berkaitan dengan keimanan, iaitu biasa ayat-ayat Makkiyah menjelaskan tentang, ya, topik yang berkaitan dengan keimanan, iaitu tauhid kepada Allah SWT, ya, dalam bab berdoa, dan iaitu menegakkan hak-hak yang berkaitan dengan Allah, seperti mentauhidkan Allah dari sudut ar-rububiyah, ya, dan sebagainya. Dan terdapat beberapa kisah-kisah yang menjelaskan tentang bagaimana umat-umat dahulu yang dipimpin oleh rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka, ya, rasul-rasul yang diutuskan di kalangan mereka untuk mengajak mereka kepada Allah, iaitu an ya'budullah wajtanibut taghut. Ya, di dalam surah ini banyak disebutkan tentang beberapa orang, ya, kisah rasul. Ya, dimulai dengan kisah Nabi Nuh alaihissalam, kemudian disusuli dengan kisah Nabi Hud alaihissalam, disusuli dengan kisah Nabi Saleh alaihissalam, kemudian Nabi Lut alaihissalam, kemudian Nabi Syuaib alaihissalam, dan kisah Nabi Musa alaihissalam yang paling panjang penjelasannya, ya, di dalam surah ini. Yang sebelum itu didahului tentang Nabi Adam alaihissalam. Baik, itu secara gambaran umum dan cepat berkaitan dengan surah Al-A'raf. Baik, sekarang mari kita lihat 3 ayat yang kita pilih untuk kita tadaburi daripada surah Al-A'raf, bermula dengan ayat yang ke-52. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Dan sesungguhnya kami telah mendatangkan sebuah kitab Al-Quran kepada mereka, yang kami telah menjelaskannya atas dasar pengetahuan kami, menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Baik, ini adalah ayat yang pertama yang kita pilih, yaitu ayat 52. Kemudian disusuli dengan ayat 178. May yahdillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil faulaika humul khasirun. Sesiapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk, dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah, maka merekalah orang-orang yang rugi. Kemudian ayat yang ketiga dan yang terakhir yang kita pilih adalah ayat 181. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Dan di antara orang-orang yang kami jadikan itu ada umat yang memberi petunjuk dengan hak, dan dengan yang hak itu pula mereka menjalankan keadilan. Jadi ketiga-tiga ayat ini di dalamnya terkandung satu perkara, yaitu yang berkaitan dengan al-hidayah. Jadi perbahasan kita pada pagi ini adalah untuk mentadaburi, ya, kata kunci di dalam 3 ayat ini, iaitu yang berkaitan dengan hidayah. Jadi kita berikan tajuk, ya, tadabur kita pagi ini, iaitu hidayah adalah milik Allah Ta'ala dan anugerah paling agung bagi seorang hamba. Baik, secara ringkasnya faedah daripada ketiga-tiga ayat ini, ya, yang pertamanya, Al-Quran adalah menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Ya, sebagaimana ayat 52 yang telah kita bacakan tadi. Ya, dan juga di banyak ayat-ayat di dalam Al-Quran, ya, ketika menceritakan tentang Al-Quran, ya, di antara sifat khas Al-Quran adalah sebagai Al-Huda. Ya, sebagaimana kita, ya, membacanya di dalam, ya, di dalam surah Al-Baqarah ayat yang kedua. Ya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ya. Itulah kitab yang padanya tidak ada sebarang keraguan padanya dan menjadi petunjuk. Ya, Al-Quran menjadi petunjuk sebagai guideline kehidupan, petunjuk kepada seluruh aspek kehidupan, ya, yang berkaitan dengan akidah, yang berkaitan dengan ibadah, yang berkaitan dengan akhlak, yang berkaitan dengan muamalah sesama manusia ataupun sesama persekitarannya, ya, hukum hakam, ya, kisah-kisah dan pelbagai semuanya termaktub di dalam Al-Quranul Karim. Jadi kalau seseorang itu ingin mendapatkan hidayah, ya, untuk mengetahui hidayah, maka, ya, tidak ada cara lain melainkan dia mesti membaca Al-Quran, memahaminya,
mentadaburinya, ya kemudian daripada situlah dia akan melihat penjelasan selanjutnya dari segi tafsirannya, kemudian dia boleh mengeluarkan ya beberapa faedah untuk dia amalkan di dalam kehidupannya. Maka barang siapa yang berpegang dengan Al-Quran, ya dengan pemahaman dan penafsiran yang benar sebagaimana yang telah difahami oleh generasi terbaik, yaitu generasi salafus saleh, maka dia akan berada di dalam bimbingan dan dia akan berjalan di atas jalan yang lurus. Sebagaimana yang sering dia doakan setiap kali dia solat, ihdinas siratal mustaqim. Ya, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ya, apa makna jalan yang lurus? Yaitu titik dirinya dan titik terakhir di antara dia dengan Allah, ya, adalah berjalan di atas lanjutan daripada ayat itu, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Tu. Ya, jadi ayat yang ke depan itu menafsirkan jalan yang lurus, yaitu ya al-huda itu jalan yang mendapat petunjuk, yaitu sesiapa sahaja yang berada di jalan yang lurus. Apa makna jalan yang lurus? Jalan yang lurus, jalan yang paling selamat, yang paling cepat untuk sampai, jalan yang paling jelas kerana tidak ada halangan. Berbeza dengan jalan yang bengkak-bengkok. Ya. Daripada satu titik ke satu titik, daripada satu titik ke satu titik sampai titik yang terakhir, ya pandangan tidak jelas. Ya, sebab apa? Terhalang, sebab dia bengkak-bengkok. Tapi kalau jalan yang lurus, terang, jelas, nampak penghujungnya. Ya, ke mana kita akan sampai? Jadi boleh diukur masanya, boleh dihitung bila akan sampai. Sebab itu, ya Al-Quran menggunakan jalan yang lurus. Itu secara mudahnya. Adapun secara perincian, ya dari sudut istilah dijelaskan dalam ayat yang seterus tadi. Ya, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Apa makna jalan yang lurus? Yaitu siratal ladzina an'amta alaihim. Yaitu jalan apa jalannya? Jalan yang mana ya, orang yang diberi nikmat atas mereka. Ya. Siapa mereka? Jalan yang lurus itu ihdinas siratal mustaqim, itu adalah jalan, maksudnya Al-Quran dan As-Sunnah. Ya. Kemudian orang-orang yang diberi nikmat ke atasnya, siapa? Para sahabat. Maknanya memahami Al-Quran dan As-Sunnah mesti kita sandarkan bagaimana para sahabat telah mengaplikasikannya dalam kehidupan. Jadi daripada sini ada 3 perkara. Barang siapa yang ingin mendapat petunjuk, berada di atas jalan yang lurus, mesti tergabung padanya 3. Yaitu yang pertamanya Al-Quran, rujukannya. Yang kedua, hadis adalah perinciannya. Dan dia memahami kedua-duanya, itu mesti sebagaimana yang difahami oleh generasi para sahabat, dikenali sebagai generasi salafus soleh. Sebab itu manhaj yang benar di dalam beragama adalah berjalan di atas manhaj Al-Quran dan As-Sunnah, di atas pemahaman para salafus soleh. Bukan pemahaman kelompok, golongan, warna, ya, pemimpin tertentu, tok guru, tok syekh, bukan. Tetapi di atas pemahaman para generasi salafus soleh, kerana mereka adalah generasi yang terbaik, yang telah diiktiraf. Sebarang perselisihan, pertelingkahan, perbezaan, maka hendaklah dikembalikan bagaimana mereka memahaminya dan melaksanakannya dalam kehidupan. Kerana mereka adalah generasi yang diiktiraf oleh Allah Ta'ala. Ya, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ini pengiktirafan Allah Ta'ala kepada mereka, generasi yang terbaik. Dan Nabi SAW ya memastikan bahawa mereka adalah generasi terbaik yang wajib kita ikuti. Khairun nas qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik generasi adalah generasi, kemudian sesudah itu, kemudian sesudah itu. Jadi para ulama di dalam memahami hadis ini menyebutkan they are the best generation. Ya, berapa lama masanya, durationnya? Yaitu selama 3 kurun. Selama 3 kurun maknanya 300 tahun. Itulah generasi terbaik yang dipanggil salafus soleh. Baik, yang kedua, daripada ketiga-tiga ayat ini yaitu beruntunglah orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah Ta'ala. Di antara nikmat yang paling agung yang tidak ada bandingannya dalam kehidupan seorang mukmin, seorang muslim, adalah beroleh petunjuk yang benar daripada Allah Ta'ala. Kerana nanti akan dijelaskan, ya, ada beberapa jenis petunjuk al-hidayah, ya, iaitu yang pertamanya petunjuk al-huda, yang petunjuk ilal Islam, petunjuk kepada Islam. Asalnya dia seorang kafir, ya, kemudian Allah berikan dia hidayah, dia menjadi seorang muslim. Ya, seperti kita, ya, dapat hidayah menerusi keturunan.
ayah kita Islam, ibu kita Islam, kemudian kita lahir Islam. Tapi nanti dulu, belum cukup. Ya, ada hidayah yang lebih penting, yaitu hidayah alal Islam, yaitu hidayah di atas Islam. Maknanya dia bukan hanya nama saja dia pengenalannya sebagai seorang Muslim, orang panggil dia Ahmad, Abu, Ali, ya dan sebagainya. Tapi namanya tercermin dalam bentuk tindakan. Dia hidup dengan al-Islam di atas 3 perkara tadi, yaitu Al-Quran, As-Sunnah, dan sebagaimana para sahabat menjalani kedua-dua sumber rujukan tadi. Kemudian yang ketiga, daripada 3 ayat ini, merugilah orang-orang yang tidak mendapat hidayah daripada Allah, yaitu hidayah kedua-dua sekali tadi, hidayah kepada Islam dan hidayah berjalan di atas Islam, sehingga dia dijemput nyawanya, maknanya sampai ajalnya. Yang keempat, daripada ketiga ayat ini, di setiap zaman, tempat dan masa Allah Ta'ala mengutuskan umat ataupun utusan, yaitu Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, para anbiya dan kemudian penerus mereka, untuk memberikan petunjuk kepada mereka sampai zaman kita dan akan berterusan. Maknanya tak pernah terputus orang-orang yang datang dan memberikan petunjuk untuk memastikan umat yang telah terpesong, terbabas, keluar daripada jalan yang lurus tadi, agar dikembalikan semula, agar duduk di atas jalan yang lurus. Nabi SAW telah wafat, tapi agama Islam tetap hidup dan dipelihara oleh Allah Ta'ala sampai sekarang, dengan dilahirkan para ulama yang Rabbani. Para ulama yang dimaksudkan oleh hadis Nabi SAW, al-ulama warathatul anbiya, kerana di lapangan ramai sekali orang yang menisbatkan dirinya sebagai ulama. Bermula daripada sekecil-kecil, ustaz, syekh, tuan guru, kiai, habaib dan sebagainya. Tetapi ada satu timbangan untuk mengetahui mereka semua itu adakah berjalan di atas yang benar atau tidak. Maka kita kembalikan kepada 3 kaedah tadi. Adakah mereka menjadikan Al-Quran sebagai sumber rujukan utama mereka? Adakah mereka menjadikan hadis-hadis Nabi SAW yang sahih, yang hasan, yang mutawatir sebagai rujukan utama mereka? Adakah mereka memahami keduanya dan menyampaikan kepada umat seperti mana yang telah difahami oleh para generasi terbaik, iaitu para salafus soleh? Jika mereka berpaling daripada ketiga-tiga itu, maka ketahuilah mereka bukan ulama yang Rabbani, yang menjaga agama, yang boleh kita jadikan mereka itu panutan atau contoh teladan untuk berpegang dengan apa yang mereka sampaikan. Akan datang perinciannya nanti. Yang kelima, petunjuk tersebut adalah tauhid dan beribadah semata-mata kepada Allah Ta'ala, dan menjauhi kesyirikan dan sekutu-sekutunya, yakni pelaku-pelakunya, dan berpegang teguh dengan sunnah dan menjauhi bid'ah. Ini kesimpulan utama daripada maksud al-hidayah. Baik, sekarang kita masuk kepada penjelasan secara terperinci, iaitu beberapa perkara yang akan kita tarik kesimpulan hasil daripada tadabbur kita terhadap 3 surah ini, 3 ayat ini, yang mana kekunci utamanya adalah perbahasan berkaitan dengan al-hidayah. Baik, yang pertama, Allah Ta'ala dia adalah al-hadi, yakni yang maha memberi petunjuk. Ini di antara nama-nama Allah Ta'ala yang agung. Kita makruf di kalangan kita, belajar di sekolah, Allah Ta'ala itu memiliki 99 nama, betul kan? Sampai dinasyidkan. Tetapi hendaklah diketahui bahawa nama-nama Allah Ta'ala itu tidak terhad kepada 99 sahaja. Lebih daripada itu. Sehingga ditulis sebuah kitab oleh salah seorang ulama, iaitu Said Alwi As-Saqaf hafizahullah ta'ala, seorang ulama keturunan Nabi SAW, di mana dia menghimpun berdasarkan dalil-dalil Quran dan hadis, di mana terdapat lebih sekitar 200 lebih nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha indah, maha agung. Salah satunya adalah Al-Hadi. Nama ini Al-Hadi, yang maha memberi hidayah, disebut di dalam Al-Quran di 2 tempat. Yang pertamanya di dalam suratul Hajj ayat 54. Wa inna Allaha lahadi lillazina amanu ila siratin mustaqim. Wa inna Allaha lahadi lillazina amanu ila siratin mustaqim. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala adalah memberi petunjuk
bagi orang-orang yang beriman kepada jalan yang lurus. Jalan yang lurus. Jadi hidayah dia sentiasa berkaitan dengan jalan yang lurus, bukan jalan yang bengkak-bengkok. Jalan lurus. Ya. Kemudian Al-Hadi disebut di dalam surah Al-Furqan ayat 31. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Dan cukuplah Tuhanmu menjadi pemberi petunjuk dan penolong. Jadi memberi petunjuk ini adalah sifat khususiah bagi Allah Ta'ala, yang makhluk tak boleh ikut campur tangan. Ya. Hidayah apa ni? Nanti akan datang penjelasan. Iaitu ya, pembahagian hidayah ini ada beberapa kategori. Yang dimaksudkan dengan al-hidayah di sini adalah yaitu hidayah at-taufiq wal ilham. Yaitu yang memberikan dan membuka hati seseorang agar menerima kebenaran dan berjalan di atasnya. Jadi Al-Hadi adalah yang maha memberi petunjuk kepada hamba-hambanya dan menunjuki mereka kepada kebahagiaan ya di dunia dan di akhirat. Dengan petunjuknya lah orang-orang beriman dan beramal soleh mendapat petunjuk untuk taat dan meraih keredaannya. Dan inilah kepuncak hidayah yang kita sangat berhajat dan berharap ya agar Allah Ta'ala kurniakan kepada kita kesemuanya. Ya, kerana ada orang dia menjadi Muslim, ya, tetapi dia tidak berjalan di atas Islam sebagaimana yang dia diwajibkan untuk berjalan di atasnya. Ya, dan hidayah ini dia sangat mahal harganya. Ya, kerana ada orang yang awal mudanya masya-Allah seorang yang soleh dan solehah. Ya, awalnya belajar agama daripada kecil sampai masuk universiti. Kemudian bila dia keluar universiti tiba-tiba dia berpaling. Yang sepatutnya dia menjadi seorang yang ya menampilkan contoh teladan tertinggi bagi orang lain. Kerana apa? Penghususannya adalah bidang agama. Tetapi agama tidak hidup dalam dirinya. Bahkan dia menjadi lebih teruk daripada orang yang tidak mempelajari agama. Ada orang yang diberikan hidayah menghafal Quran sejak kecil, ya, sampai dia jadi Al-Hafiz. Kemudian sampai satu masa dia berpaling, dia melupui Al-Quran yang dia telah Allah kurniakan kepadanya. Sebab itu hidayah ini adalah perkara yang sangat mahal harganya. Ya, maka hendaklah dia wajib ya mempertahankannya. Bagaimana cara mempertahankannya? Tak lain tak bukan adalah dia berdoa dan dia berusaha untuk sungguh-sungguh istiqamah di atas hidayah anugerah Allah kepadanya. Kerana hidayah itu dia bukan hak kekal. Ya, bila-bila masa sahaja Allah Ta'ala boleh menarik daripadanya apabila dia tidak menghargainya. Baik, kembali. Sekarang kita lihat yang kedua, iaitu ya terdapat dua jenis hidayah. Ya, hidayah yang khusus berkaitan dengan keimanan dan ketakwaan. Adapun hidayah yang lain, hidayah umum, ya, hidayah yang berkaitan dengan bagaimana Allah berikan kepada seluruh makhluk. Seperti apa? Ya, seperti apabila seekor binatang melahirkan anaknya, otomatik anaknya tahu untuk menyusu. Ya, otomatik anaknya tahu untuk berjalan. Itu adalah hidayah umum. Allah beri petunjuk bagaimana untuk ya menjadi untuk hidup di atas dunia ini. Tapi bukan itu yang kita nak bincangkan. Tapi kita nak bincangkan di sini adalah dua jenis hidayah yang berkaitan dengan keimanan dan kekafiran. Yang pertamanya dinamakan hidayatul bayan wal irsyad. Iaitu hidayah yang berkaitan dengan penjelasan dan petunjuk. Ya. Apa makna hidayatul bayan ini? Hidayatul bayan ini boleh saja dilakukan oleh sesiapa pun yang memiliki kemampuan untuk menyampaikannya. Maksudnya apa? Iaitu berbentuk penjelasan, penerangan, penyampaian, mengajak manusia ya kepada kebenaran, mendakwahkan mereka kepada kebenaran. Ya, sebagaimana Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Dan sesungguhnya kamu benar-benar memberikan petunjuk pada jalan yang lurus. Asy-Syu'ara ayat 42, ayat 52. Ya, sebagaimana Allah utuskan seluruh rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, bermula dengan rasul yang pertama. Siapakah rasul yang pertama? Salah. Nabi Nuh alaihi salam. Ya, kerana di zaman Nabi Adam alaihi salam tidak berlaku lagi kesyirikan, kekufuran. Cuma berlaku kemaksiatan. Jadi Nabi Adam AS ada bersama mereka untuk menjaga akidatul tauhid yang di kalangan anak cucunya. Tetapi bila sampai kepada Nabi Nuh AS, umatnya mula melakukan kesyirikan. Ya, kesyirikan yang pertama di dunia berlaku pada umat Nabi Nuh AS. Lalu Allah utuskan Nabi Nuh AS ya untuk mengajak umatnya kembali
ya, kepada tauhid. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut. Sesungguhnya kami utus pada setiap umat rasul-rasul. Ya, untuk apa? Mengajak mereka mentauhidkan Allah dan menjauhi tauhid. Kembali semula di atas fitrah landasan yang benar. Kamu diciptakan untuk mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya dan berlepas diri daripada kesyirikan sejauh-jauhnya. Ya, dan menjauhi tauhid. Tauhid itu adalah apa? Syirik. Ya, yaitu ma'ubida min dunillah. Apa saja yang diibadahi selain daripada Allah atau menyamakan Allah dengan makhluk, maka itu adalah syirkun akbar. Ya, yang telah kita sebut sebelum ini, ya, di dalam tadabbur kita di dalam surah sebelum ini, yang berkaitan dengan kesyirikan, tentang syaitan yang menjadi musuh manusia, ya, nombor 1, ya, sampai hari kiamat. Baik, kembali. Jadi untuk tugas menyampaikan hidayah ini namanya hidayah yang memberikan penjelasan, penerangan, memberikan kepahaman bahawa kita adalah hamba Allah. Kita wajib mentauhidkan Allah dalam beribadah. Dan itulah yang dilakukan oleh Nabi Nuh alaihissalam. Ya, namun yang mengikutinya hanya sedikit. Dan begitulah sunnatullah, perjuangan para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, sehinggalah ditutup oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ramai yang menyahut dan menerima hidayah yang mereka sampaikan. Ya. Padahal rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam itu sangat dikenal di kalangan kaumnya. Seorang rasul yang tidak ada langsung cacat celanya walaupun sebesar zarah. Ya, sebab itu mereka kalah di sudut ini, tak boleh mencari celah. Contoh, ya, rasul yang diutus di kalangan mereka itu, ya, tidak ada pun cacat celanya dari segi perlakuannya, penampilannya, akhlaknya, tutur bicaranya. Ya. Namun dalam keadaan begitu pun tetap mereka menolak para rasul-rasul yang diutuskan di kalangan mereka. Sehingga sedikit sekali di kalangan mereka itu, ya, yang mengikuti ajakan rasul-rasul yang diutuskan di kalangan mereka. Bukan bermakna rasul itu berada di pihak yang salah. Ya, bukan mereka yang ramai itu berada di pihak yang benar. Sebab itu rumus yang sangat penting, ya, di dalam hidayah ini, di dalam mengukur kebenaran. Kebenaran bukan diukur dengan ramainya bilangan pengikut, bukan. Islam tak mengenal kaedah majoriti. Ya, yang berlaku di lapangan adalah minoriti, itu adalah kebenaran. Sebab itu berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, al-jama'atu ma wafaqal haqq wa in kunta wahdak. Jamaah itu adalah, ya, jamaah itu. Apa makna jamaah? Yaitu adalah bermuafakat, bersepakat di atas kebenaran walaupun kamu seorang. Sebab kenyataannya ada di antara rasul yang berdakwah siang malam itu, tak seorang pun yang mengikuti mereka. Tak seorang pun. Dan dia wafat dalam keadaan tidak ada satu pun umatnya yang mengikutinya. Dan ada di antara rasul itu boleh dibilang dengan jari yang mengikuti mereka. Dan ada rasul yang ramai sekali pengikutnya, yaitu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, paling ramai. Jadi beruntung kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rata-rata umur pendek, umat yang terakhir, tapi umat yang terawal, umat yang teramai di dalam syurga nanti. Masya Allah. Sungguh satu kenikmatan yang sangat agung. Allah Ta'ala lahirkan kita sebagai umat akhir zaman, menjadi umat Nabi SAW yang banyak sekali dikurniakan keistimewaan. Amal sedikit, pahalanya berganda, bahkan tak terhingga. Seperti pahala berpuasa pada bulan Ramadan. Dosa-dosanya cepat sekali digugurkan oleh Allah Ta'ala dengan hanya melakukan, ya, amal-amal sunat, zikir-zikir dan sebagainya. Masya Allah. Nikmat tak? Nikmat. Sebab itu bulan Ramadan jangan sia-siakan. Kerana bulan Ramadan adalah bulan untuk kita menjana pahala sebanyak-banyaknya dan, ya, terluputnya dosa sebanyak-banyaknya. Hapus dosa-dosa. Baik. Ya, sebab itu dalam surah Al-A'raf berkaitan dengan hidayah ini, Allah contohkan, ya, kisah-kisah para rasul yang mengajak umatnya kepada tauhid. Seperti yang telah kita sebut tadi. Ya, bacalah tentang kisah Nabi Nuh alaihissalam dengan kapalnya yang sangat masyhur. Sehingga bila disebut saja Nabi Nuh alaihissalam, yang tergambar di minda kita pasti nampak kapalnya. Ya, siapa yang menaiki kapalnya, siapa yang tidak menaiki kapalnya. Siapa yang tak menaiki kapal Nabi Nuh alaihissalam? Memang orang kafir. Siapa? Yang paling dekat dengan dia siapa? Anaknya. Satu daripada 4 anaknya. Ya, dan dia akhirnya tenggelam oleh air banjir besar yang tak pernah berlaku lagi selepas itu. Satu dunia. Sehingga keturunan yang ada sekarang sampai sekarang adalah keturunan daripada anak-anak Nabi Nuh alaihissalam.
Ya, baik. Kemudian tentang kisah Nabi Hud alaihi salam. Di mana kisah Nabi Hud alaihi salam ni? Di Yaman. Ya, diutuskan di situ. Kemudian kisah Nabi Saleh alaihi salam dengan unta. Ya, umatnya diuji dengan unta, kemudian dibunuhnya unta itu. Ya, padahal telah disebutkan kepada mereka, jangan sekali-kali kamu menyentuh unta itu. Ya. Naqaqallah, disebut unta Allah. Ya. Kemudian Nabi Lut alaihi salam, ya, umatnya yang melampaui batas, keluar daripada fitrah yang alami, iaitu lelaki suka sama lelaki. Berlaku tak sekarang? Berlaku, bahkan ramai bangga pula buat demonstrasi bagai jalan di jalanan. Masya Allah. Kemudian Nabi Syuaib alaihissalam. Siapa Nabi Syuaib alaihissalam ni? Sezaman dengan siapa? Sezaman dengan Nabi Musa alaihissalam. Anak Nabi Syuaib alaihissalam dikahwinkan dengan Nabi Musa alaihissalam. Ya. Setelah dia jadi gembala. Ya, 10 tahun dia, kalau tak silap. Kemudian dikahwinkan dengan anaknya Syarat. Dan Nabi Musa alaihissalam, ya, dalam surah Al-A'raf ini, ya, kemudian setiap rasul-rasul itu di dalam mereka mengajak kepada hidayatul bayan wal irsyad, Allah bekalkan kepada mereka dengan mukjizat sebagai penguat. Khusus kepada Nabi SAW, banyak sekali mukjizat-mukjizat yang Allah kurniakan. Dan mukjizatnya yang paling utama, yang kekal sampai sekarang adalah Al-Quranul Karim. Sehingga di dalam Al-Quran dibuat satu cabaran bagi orang-orang yang mengingkari untuk menerima hidayah, ya, menerusi Al-Quran. Buatlah satu surah semisal Al-Quran. Yang kedua, ya, sila tunjukkan di dalam Al-Quran di manakah dia yang bertentangan, yang apa yang disebut fakta itu bersalahan dengan realiti yang berlaku. Takkan sekali-kali ditemui. Dalam keadaan mereka mengetahui begitu pun, sedikit sekali yang menerima hidayah. Jadi setiap Muslim yang menyeru kepada kebaikan, ketaatan atau amal soleh adalah seorang da'i kepada hidayah. Selain itu, hidayah ini juga dapat diperolehi menerusi pembacaan kitab-kitab dan juga alam yang kita huni ini. Ya, ada orang mendapat hidayah dengan melihat bulan dan matahari. Berlaku tak? Ya, berlaku. Melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, pasti ada pencipta. Lalu terbukalah hatinya. Ya, kemudian dia mencari, akhirnya dia mendapat hidayah yang kedua. Apa hidayah yang kedua? Inilah kepuncak hidayah. Adapun hidayah tadi, yaitu hidayah untuk mengajak manusia membuka hatinya, ya, mengetuk mindanya supaya dia berfikir bahawa dia adalah hakikat seorang hamba yang diciptakan, bukan yang menciptakan. Maka dia harus mencari dan mengenal penciptanya, yaitu Allah Ta'ala. Bagaimana? Itulah dijelaskan menerusi para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Kemudian setelah mereka wafat, tugas ini diteruskan oleh para ulama, ya, para duat atau siapa sahaja. Sehingga Nabi SAW mengingatkan kita sebagai umatnya akan tugas yang satu ini. Jangan sekali-kali tercerai, terpisah dari diri kamu dimanapun kamu berada, dengan ungkapan Nabi SAW, Balighu anni walau ayat. Sampaikanlah daripadaku walaupun satu ayat. Menunjukkan tak perlu menunggu seorang itu memiliki gelar ustaz, ustazah, tuan guru, kiai, tak. Semua orang memikul kewajipan ini. Ya. Sama ada hidayah yang akan dia sampaikan itu sesama Muslim atau selain daripada seorang Muslim. Contoh di pejabatnya, dia memiliki kawan-kawan orang kafir, ya, daripada bangsa Cina, bangsa India. Maka sekurang-kurangnya dalam kehidupan dia berkawan, bekerja di satu pejabat, ya, dah 20 tahun dah 15 tahun. Ya, sekurang-kurangnya dia pernah mengungkapkan ajakan kepada rakannya itu, let us be Muslim. Mari masuk Islam. Ya. Masuk Islam. Terangkan kepada dia. Ya, kalau dalam urusan dunia bukan main lagi, kita boleh explain kepada dia, boleh bincang, boleh mesyuarat berjam-jam tentang urusan dunia. Tapi kenapa sekali pun dalam kehidupan kita tak pernah keluar daripada lisan kita, ya, masuklah Islam. Terangkan pada dia Islam. Adapun selepas itu dia terima atau tidak, itu bukan urusan kita. Kerana itu termasuk dalam hidayatut taufiq wal ilham. Ya, maknanya kita hanya menyampaikan tugas kita. Adapun hidayah untuk membuka pintu hatinya untuk menerima, itu bukan urusan kita. Kerana kita tidak memiliki hak itu. Hatta para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, semakin mana akan datang keterangannya. Walaupun rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam itu sangat menginginkan agar umatnya diberikan hidayah yang kedua ini, agar apabila mereka mendengar apa yang Rasul sampaikan pada mereka, terus mereka beriman.
Dan inilah di antara perkara yang menyebabkan betapa sedihnya Nabi SAW. Kenapa? Umatnya tidak menerima, bahkan menentang. Terkhususnya ketika Nabi SAW berdakwah selama 13 tahun di bumi Mekah, siang malam tanpa jemu, sampai Nabi SAW dibaling batu. Bahkan kemuncaknya mereka berusaha untuk menghabisi riwayat umur Nabi SAW dengan mereka berpakat dan bermuafakat di Darun Nadwah untuk membunuh Nabi SAW. Sehingga Allah Ta'ala memerintahkan agar Nabi SAW berhijrah ke bumi Madinah. Dan begitulah episod-episod seterusnya. Perjuangan Nabi SAW berjihad, berdakwah, menghantar surat-surat kepada raja-raja dunia, sehinggalah agama itu sempurna. Lalu Allah Ta'ala diwafatkan Nabi SAW dalam keadaan Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Ya, baik, kembali surah Al-Maidah. Mari kita lihat hidayah yang kedua, yaitu yang dinamakan hidayah at-taufiq wal ilham, yaitu hidayah yang merupakan kekhususan milik Allah Ta'ala semata-mata. Tidak ada yang memilikinya kecuali Allah Ta'ala. Ia memberikan hidayah ini kepada sesiapa yang dia kehendaki, tanpa ada campur tangan pihak lain, sekalipun Nabi SAW, sekalipun para anbiya seluruhnya. Mereka tak akan sekali-kali diberikan hak ini, kerana dia milik khusus Allah Ta'ala. Tadi kita bincangkan Al-Hadi, yang memberikan petunjuk. Inilah yang kita fahami daripada firman Allah Ta'ala terhadap nabinya, laisa alaika hudahum walakinallaha yahdi man yasha. Bukan kewajipanmu untuk menjadikan mereka mendapat petunjuk, kata Allah kepada Nabi SAW. Akan tetapi Allah lah yang memberi petunjuk, yang memberikan taufik kepada sesiapa yang dikehendakinya. Ini sesuai dengan ayat tadi daripada surah Al-A'raf ayat 178. Man yahdillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk. Petunjuk apa ni? Iaitu hidayatut taufiq wal ilham. Dia dah dengar lah orang sampaikan. Ada orang yang Allah berikan hidayah ini, sekali saja orang sebut, sekali saja disampaikan, terus dia mendapat hidayah. Ada orang berkali-kali, bertahun-tahun, puluhan tahun, di penghujung usia barulah dia mendapat hidayah ini. Ini semuanya milik siapa? Milik Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti para duat yang banyak melakukan usaha dakwah, mengajak orang-orang kafir kepada Islam. Seperti mana? Seperti Dr. Zakir Naik Hafizahullah Ta'ala. Betul kan? Dalam ceramahnya ribuan orang. Selesai saja berceramah, sesi soal jawab, langsung ada di antara mereka langsung mengucapkan syahadah. Itulah dia hidayah at-taufiq wal ilham. Itu adalah hidayah yang pertama. Nanti akan dijelaskan. Baik. Jadi ayat tadi menjelaskan, yaitu barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk. Dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah, maka mereka lah orang-orang yang merugi. Seperti mana kita sebut contoh tadi. Ada di kalangan mereka itu belajar agama daripada kecil sampai besar. Tiba-tiba mereka berpaling, bahkan murtad daripada agama Allah. Murtad. Murtad itu bukan berlaku di zaman kita, tak. Di zaman Nabi SAW pun berlaku umatnya yang murtad. Di zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berlaku umatnya yang murtad. Padahal ketika itu mereka berhadapan dengan tokoh utama Nabi SAW. Bayangkan kalau kita sudah berada jauh daripada Nabi SAW di zaman sekarang, tentu peluang kebarangkalian untuk berlaku murtad lebih besar. Kerana apa? Dengan adanya pengaruh-pengaruh, ajakan-ajakan daripada kelompok-kelompok kafir yang berbagai itu, daripada pelbagai arah menyerang Islam yang satu. Berbagai usaha mereka buat untuk memurtadkan umat Islam. Ini perkara yang sangat besar hidayah. Kerana itu, kenapa hati itu berada di tangan Allah Ta'ala, dan hati itu berbolak-balik. Sebagaimana Allah sebut, wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida. Barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk. Surah Al-Kahfi ayat 17. Dan Allah sebut di ayat lain, laisa 'alaika hudahum walakinallaha yahdi man yasha. Bukanlah kewajipanmu menjadikan mereka mendapat petunjuk, akan tetapi Allah lah yang memberi petunjuk, yang memberi taufik siapa yang dikehendakinya. Sebab itulah kita selalu membaca di dalam suratul Fatihah. Inilah di antara keagungan suratul Fatihah, yang menjadi kewajipan setiap orang yang mendirikan solat wajib membacanya. Kerana terkandung di dalamnya, yaitu ihdinas siratal mustaqim.
Tapi kalau baca hanya sekadar baca tapi tak faham, tak menghayati, bagaimana seseorang itu akan diberikan hidayah? Sebab tu ramai orang yang mendirikan solat tetapi hidayah. Dia melalui agamanya hanya sekadar di atas nama. Dia tidak hidup bersungguh-sungguh. Agama itu tidak hidup pada dirinya, tak hidup pada keluarganya. Bahkan agama yang dia pegang sebagai Islam itu adalah Islam menjauhkan diri daripadanya. Walaupun namanya nama Muslim, walaupun penampilannya sebagai seorang Muslim, ya, makannya sebagai seorang Muslim, tetapi amalan-amalannya, ya, Islam berlepas diri daripadanya. Sebab itu nanti kita akan lihat hidayah yang sangat penting adalah hidayah yang berkaitan dengan pengamalan. Baik, cuba kita lihat hidayah ini adalah milik mutlak Allah. Ya, sebagaimana contoh yang berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi seorang rasul yang sangat dikasihi oleh Allah Taala, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, dengan Nabi Ibrahim alaihi salam sahaja yang mendapat gelaran ini, yaitu Khalilullah atau Khalilur Rahman, yaitu kecintaan Allah Taala yang paling tinggi berbanding dengan rasul-rasul yang lain. Dan sungguh menakjubkan, Nabi Ibrahim alaihissalam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berkait erat. Kerana apa? Nabi Ibrahim alaihissalam adalah Abul Anbiya, itu yang pertama. Kemudian dia adalah, ya, hasil daripadanya lah terlahirnya Nabi SAW menerusi jalur Nabi Ismail alaihi salam. Baik, dari Musayyib Ibnu Hazmin radhiyallahu an, beliau menceritakan, ya, ketika Abu Talib hendak meninggal dunia, ini bagaimana Nabi SAW berurusan, berinteraksi dengan bapa saudaranya yang sangat disayangi, yang menjaganya, yang mempertahankannya daripada kejahatan kafir musyrikin kaumnya. Ya, Rasulullah SAW mendatanginya. Ketika Abu Talib nak meninggal, Nabi SAW datang kepada pakciknya. Ya, ketika itu di sisi Abu Talib, Nabi SAW melihat ada Abu Jahal bin Hisham dan Abdullah bin Abi Umayyah bin Mughirah. Lalu Rasulullah SAW pun menyampaikan kepada pakciknya, ya, Abu Talib, bapa saudaranya, nak mati dah, nak meninggal. Lalu kata Nabi SAW, ya ammi, kul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha indallah. Dalam riwayat lain disebut, ya, kalimatan uhaju laka biha indallah. Wahai bapa saudaraku, ya, wahai pakcikku, ucapkanlah kalimah la ilaha illallah, kalimah yang akan aku jadikan saksi untuk membela engkau di hadapan Allah. Ini hidayah apa ni? Hidayatul bayan, menjelaskan. Sebut kalimah ni. Ya, walaupun kamu dah nak mati dah, kalau kamu ucap ucapan ni, kamu jadi seorang Muslim, nanti aku akan bela kamu di hadapan Allah. Kemudian apa yang berlaku? Ya, rakan dekat Abu Talib tadi, iaitu Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah, ya, berbalik berkata kepada Abu Talib. Ya, apa kata mereka kepada Abu Talib? Ya Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Adakah engkau benci terhadap agama Abdul Muttalib? Maknanya datuk Nabi SAW, ayah kepada Abu Talib. Benci ke kamu? Menunjukkan datuknya beragama di atas agama kemusyrikan, bukan Islam. Ya, benci ke kamu kepada agama nenek moyang kita ni, Abu Talib? Abu Talib lah, Abdul Muttalib, ayah kamu. Lalu Nabi SAW ucapkan lagi. Ya, akhirnya Abu Talib enggan mengucap perkataan mengikuti Nabi SAW. Dia tetap ikut kepada tadi dua orang kafir musyrikin itu. Ini apa ni, Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah ini adalah rakan, ya, yang sebaya, seusia, sezaman, semasa dengan Abu Talib. Itu best friend dia. Tu. Sebab itu dalam hadis ni kalau kita urai banyak faedah. Berhati-hati dengan siapa kamu berteman. Ya. Sebab tu Nabi SAW memperingatkan kita, ar-rajul ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil. Seorang lelaki itu dilihat agamanya dengan siapa dia berteman. Maka hendaklah kamu berhati-hati dengan siapa kamu berteman. Ya, Abu Talib dia berteman dengan siapa? Dia dengan rakan-rakan dia tadi yang kafir musyrik itu. Walaupun pada masa yang sama dia membela, dia menyayangi, dia mempertahankan Nabi SAW. Tapi untuk meninggalkan pegangannya, dia tak berjaya dia. Sebab apa? Masih terpengaruh kuat dengan kawan-kawan tadi. Akhirnya dia mati dalam keadaan, ya, kekafiran, tetap di atas kemusyrikan. Sehingga Nabi SAW, ya, bertekad
dengan katanya, demi Allah aku akan memohonkan ampunan untukmu, ya, untukmu wahai Abu Talib, bapa saudaraku, kepada Allah, selama aku tidak dilarang. Tapi apa berlaku? Allah Ta'ala melarang Nabi SAW daripada mendoakan orang-orang kafir musyrikin agar diampunkan dan dimasukkan dalam syurga. Lalu Allah turunkan surah At-Taubah ayat 113 dan surah Al-Qasas ayat 56, iaitu melarang Nabi SAW mendoakan, ya, bapa saudaranya, ya, walaupun itu bapa saudaranya yang membelanya, membelainya, mengasihinya, menyayanginya, menjaganya, mempertahankannya, tapi disebabkan dia mati di atas kekufuran, maka inilah akidah al-bara', berlepas diri. Ya, tak boleh memberikan wala'. Kerana apa? Wala' kerana apa? Dia kafir. Ya, jadi kesimpulan daripada kisah ini juga dilarang untuk mendoakan orang kafir yang telah meninggal dunia agar diampuni dosanya dan dimasukkan ke dalam syurga. Haram hukum dia, tak boleh. Sebab apa? Dia melakukan syirkun akbar, dia kafir. Sebab syarat masuk syurga adalah Islam. Itulah mahalnya menjadi seorang muslim. Baik, maka benarlah firman Allah Ta'ala tentang hidayah ini. Hidayah iaitu taufik wal ilham hanya milik Allah Ta'ala, sehingga Nabi SAW pun tak memiliki, ya, keupayaan dan kemampuan atau kuasa untuk memasukkan hidayah itu ke dalam hati bapa saudaranya. Sebagaimana Allah sebut dalam Quran, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sesungguhnya kamu tidak akan dapat memberi petunjuk kepada orang yang kamu kasihi, tetapi Allah Ta'ala lah yang memberi petunjuk kepada orang yang dikehendakinya. Ya, dan Allah lebih mengetahui orang-orang yang mahu menerima petunjuk. Surah Al-Qasas ayat 56 menunjukkan betapa berharganya, betapa pentingnya, betapa wajibnya kita memohon kepada Allah agar diberikan taufik, iaitu hidayah at-taufik, ya, wal ilham. Kemudian, ya, perbahasan selanjutnya adalah hidayah taufik wal ilham ini dibahagikan pula kepada dua. Ini yang lebih penting daripada itu. Ya, ini yang tadi itu umum, yang ini khusus. Yang pertama, hidayah taufik dari kekufuran dan kesyirikan menuju Islam dan tauhid. Ya. Ini yang pertama, hidayah itu, yaitu diperolehi oleh seseorang yang sebelumnya kafir dan musyrik, kemudian dia mengucapkan dua kalimah syahadah, ya, dan dia menunaikan segenap ketentuan dan persyaratannya. Ya, sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, wa kullil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtu wa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh wallahu basirun bil ibad. Dan katakanlah kepada orang-orang yang telah diberi Alkitab dan kepada orang-orang yang ummi, apakah kamu mahu masuk Islam? Jika mereka masuk Islam, sesungguhnya mereka telah mendapat petunjuk. Dan jika mereka berpaling, maka kewajipan kamu hanyalah menyampaikan ayat-ayat Allah. Dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Surah Al-Imran ayat 20. Jadi hidayah ini dapat menyelamatkan seseorang dari kekekalan dia di dalam api neraka. Meskipun ketika dia hidup, dia pernah melakukan atau terjatuh dalam lembah dosa dan kemaksiatan. Ya, apabila Allah menghendaki, maka Allah akan ampunkan dosa dia. Ya, meskipun dia meninggal dunia dalam keadaan tak sempat bertaubat. Maknanya seorang muslim dalam seluruh kehidupannya barangkali dia tidak taat pada Allah, atau dia taat pada Allah pada masa yang sama melakukan banyak kemaksiatan, sehingga kalau ditimbang nanti di negeri akhirat, dosa kemaksiatan itu lebih berat timbangannya daripada dosa ketaatan. Namun dia tetap Allah jamin masuk syurga dengan dua jalan. Yang pertama, sama ada Allah Ta'ala langsung maafkan seluruh dosa-dosanya, atau Allah umpankan dia dulu dalam neraka untuk tempoh yang tertentu. Kemudian setelah dia dibersihkan, lalu dia dikeluarkan dan dia dimasukkan ke dalam syurga. Ya, dengan syarat dia tidak melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi hidayah ini tidak akan tercabut daripada seseorang selagi mana dia berada di atas Islam dan tidak melakukan pembatal-pembatalnya. Ini adalah hidayah taufik dari kekufuran dan kesyirikan menuju Islam dan tauhid. Selama mana dia masih mentauhidkan Allah, tidak melakukan kesyirikan, maka dia adalah orang yang selamat nanti di negeri akhirat dengan dua jalan tadi. Ya. Baik, itu yang pertama. Adapun yang kedua adalah hidayah taufik daripada kebid'ahan menuju sunnah, dari kemaksiatan menuju ketaatan, dan dari dosa menuju ibadah. Inilah kemuncak hidayah yang sempurna, yaitu dia sebagai seorang muslim
Dia berjalan di atas agamanya secara sempurna, benar, tepat. Itulah maksud ihdinas siratal mustaqim. Ya, dan ini adalah hidayah yang paling agung yang setiap orang wajib untuk mencari dan mendapatkannya dan istiqamah di atasnya. Dan inilah yang diinginkan oleh Allah Ta'ala, dan inilah yang disampaikan oleh Nabi SAW mengingatkan umatnya. Ya, dengan hidayah inilah seorang hamba berlumba-lumba meraih pahala yang besar, kedudukan tinggi di sisi Allah, dan syurga yang diidam-idamkan, yaitu syurga Firdaus, di mana nanti dia akan bersama dengan ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Bersama dengan 4 kelompok ni. Ini adalah first class ahli syurga. Bersama dengan para anbiya, kita akan bersama dengan Nabi SAW. Bersama siddiqin, orang-orang yang membenarkan agamanya. Sami'na wa ata'na, tetap istiqamah di atas, yaitu hidayah taufik, terbebas, terjauh daripada segala perkara-perkara bid'ah, dan dia tetap istiqamah di atas sunnah, walaupun dia menyelisihi majoriti umat Islam yang melaksanakan kebid'ahan. Ya, kerana di zaman kita ini terlalu banyak Islam itu tercampur dengan bid'ah, sehingga bid'ah itu dianggap sunnah. Akhirnya orang-orang yang datang mengajak, kembalilah ya kepada sunnah, tetap di atasnya, tinggalkan kebid'ahan itu. Mereka itu diberikan dengan pelbagai gelaran-gelaran buruk. Bahkan mereka pula yang disesatkan. Padahal mereka mengajak umat agar kembali kepada jalan yang lurus, yaitu berjalan di atas sunnah Nabi SAW. Ya, banyak sekali ini kalau nak dibincangkan, tetapi ia satu perbincangan ya yang barangkali agak sulit ya di zaman sekarang, kerana orang menjadi fobia dengan perkataan sunnah dan bid'ah. Padahal Nabi SAW ya, di antara perkara yang banyak disampaikannya setelah tauhid adalah perkara yang berkaitan dengan bid'ah. Sehingga Nabi SAW setiap kali berceramah memulai dengan khutbatul hajah. Ya, yang selalu saya mulakan kuliah ini di hujungnya. Fa in asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di hujungnya ya, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sehingga para salaf, para sahabat pun meriwayatkan banyak sekali larangan-larangan daripada terlibat dengan perkara bid'ah. Seperti kata Abdullah Ibnu Mas'ud atau Abdullah Ibnu Umar, Abdullah bin Umar ya, Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Apa kata dia? Ya, kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasanah. Semua bid'ah itu adalah sesat. Bid'ah ni tak ada yang baik, tak ada bid'ah hasanah, semua bid'ah sesat. Kata sahabat tadi, walaupun manusia memandangnya bagus. Ni bagus, apa salahnya? Ya, kita wirid-wirid ni, menari-menari bagai, ya, bergendang bagai. Ini bagus, apa salahnya? Apa salahnya? Itulah yang salah. Kerana apa? Nabi SAW tidak mencontohkannya, tidak memerintahkannya, tidak mensyariatkannya, bahkan para sahabat pun tak melakukannya. Inilah pemahaman di dalam berinteraksi dengan Al-Quran dan As-Sunnah, mesti sesuai dengan pengamalan para sahabat. Kalau para sahabat tidak mencontohkannya, maka jangan sekali-kali kita berani berbuat. Apabila kita berbuat, maka kita telah menyelisihi, maka itulah namanya bid'ah. Ya, ini perbahasan perlukan perincian. Dan sesungguhnya bid'ah yang pertama kali berlaku dalam Islam setelah bid'ah yang berkaitan dengan akidah, dengan lahirnya firqah-firqah sesat itu, seperti Qadariyah, Mu'tazilah, Jahmiyah, Mu'attilah, ya, Syiah, Khawarij, yaitu bid'ah ibadah yang pertama adalah berlaku dalam bab berzikir kepada Allah. Di mana satu hari salah seorang sahabat Nabi SAW, Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an, melihat satu kelompok orang di dalam masjid melakukan bid'ah, yaitu berzikir secara berjamaah sementara menunggu waktu solat. Seorang kata subhanallah, bilang batu subhanallah, subhanallah. Seorang lagi kata, kemudian alhamdulillah, bilang alhamdulillah. Kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an pulang dan mencari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Kenapa? Kerana Ibnu Mas'ud salah seorang sahabat Nabi SAW yang dijadikan rujukan, seorang yang faqih, seorang yang alim tentang hukum hakam, kerana dia di antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Lalu dia menceritakan tentang kaum itu. Ya. Lalu tanya Ibnu Mas'ud, apa yang kamu katakan kepada mereka itu? Aku menunggu kamu untuk memberikan jawapannya. Dia tengok para sahabat merujuk kepada para sahabat yang lebih utama. Lalu mereka berdua dan sahabat yang lain pergi ke masjid itu. Lalu melihat perbuatan mereka itu. Lalu apa kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu? Celaka kamu. Ya.
Ya, lebih kurang. Nabi SAW baru saja meninggalkan kita. Ya, pinggangnya masih belum retak, bajunya belum lusuh, tiba-tiba kamu melakukan perbuatan ini. Tapi mereka itu yang ditegur oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu an memberikan jawaban. Ada alasan. Ya. Ma aradna illa al-khair. Tidaklah kami buat ini ya Abu Mas'ud, Abu Abdurrahman melainkan untuk kebaikan. Kami berzikir ni untuk kebaikan. Itu ikut akal dia. Untuk kebaikan kan, sementara tunggu solat ni baik kami berzikir. Daripada seorang-seorang payah, ramai-ramai lah kita berzikir. Kalau ikut hukum akal, bagus. Apa salahnya? Ya, tetapi ikut nakal, iaitu Nabi SAW tak pernah pun mensyariatkan berzikir seperti kamu ini. Lalu kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, kam min muridin lil khair lam yusibah. Berapa ramai orang yang menginginkan kebaikan tapi tak meraihnya. Ya, niat bagus tadi kan, tapi tak mencontohi sunnah Nabi SAW. Maka mereka terjatuh dalam bid'ah, tak dapat apa-apa. Ya, Masya Allah, ini satu kaedah yang sangat agung untuk membantah orang yang mengadakan perkara-perkara yang tidak ada contohnya dan dalilnya di dalam sunnah Nabi SAW. Maka berpegang teguhlah dengan sunnah Nabi SAW. Sebab itu selalu disebutkan, jangan khawatir kita menyelisihi amalan orang ramai. Jangan khawatir kita menyelisihi ramainya orang berbuat sesuatu. Yang patut kita takuti adalah menyelisihi satu orang, iaitu Nabi SAW. Maka berpegang teguhlah, bersyukurlah, bergembiralah wahai orang-orang yang berjalan di atas hidayatul taufik, iaitu dia dijauhkan daripada kebid'ahan dan dia istiqamah menetapi ya sunnah Nabi SAW, dan dia terjauhkan daripada kemaksiatan, dan dia didekatkan kepada ketaatan, dan dijauhkan daripada dosa menuju kepada bid'ah. Inilah dia. Ya, kalau kita perpanjangkan, tentu panjang perbahasan ini. Di antaranya cukuplah kita mengingati peringatan Nabi SAW tentang keadaan umat. Iaitu kata Nabi SAW, وَتَفْتَرِكُ أُمَّتِي عَلَى 73 مِلَّةٍ كُلُّهُمْ فِي النَّارِ إِلَّا مِلَّةً وَاحِدَةً قَالُوا وَمَنْ هِيَ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ مَا أَنَا عَلَيْهِ وَأَصْحَابِي. Umatku akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Semuanya mereka itu masuk neraka kecuali satu golongan. Beliau SAW ditanya, siapakah dia wahai Rasulullah? Beliau SAW menjawab, golongan yang berada di atas apa yang aku dan para sahabatku berada di atasnya. Ini kan ni pentingnya kita memahami Quran, memahami hadis-hadis Nabi SAW dengan pemahaman para salafus soleh. Ya, bagaimana mereka menerapkannya. Mereka adalah rujukan kita. Bila berlaku perselisihan di kalangan umat Islam, wajib kembali kepada generasi ini. Bagaimana mereka beramal. Seperti mana dicontohkan tadi Ibnu Mas'ud radhiyallahu an membantah perbuatan mereka itu, padahal mereka sangat dekat dengan zaman Nabi SAW. Ya, sudah berlaku ya penyelewengan dan keluar daripada jalan yang lurus. Apatah lagi di zaman kita, ya, di mana banyaknya perselisihan, pertelikahan, kelompok-kelompok yang lahir dengan pelbagai nama, jenama, warna dan tokoh-tokoh masing-masing. Bagaimanakah kita ingin mengetahui yang mana satukah berada di atas jalan yang lurus? Maka kembalikan kepada pemahaman para salafus soleh. Bagaimana mereka berinteraksi dengan para pemimpin negara umpamanya. Itu semua disebut di dalam kitab-kitab yang ditinggalkan oleh mereka, terkhusus di dalam kitab-kitab akidah. Bagaimana para sahabat berurusan dengan pemerintah yang zalim, ya, atau pemerintah yang adil, tidak ada masalah. Ya, bagaimana ya para sahabat berinteraksi dengan ayat-ayat sifat yang disebut sebagai ayat-ayat mutasyabihat. Contoh, Allah itu memiliki tangan, memiliki wajah. Allah turun 1/3 malam ke langit dunia. Allah istiwa di atas arash. Ya, berlaku perselisihan ini yang tajam sampai saat ini. Ada kelompok yang menakwilkannya, ada kelompok yang menetapkannya. Adapun makna dan ditetapkan, adapun kaifiahnya diserahkan pada Allah. Yang mana yang benar? Maka kita kembali kepada bagaimana para sahabat memahaminya. Maka kita akan selamat. Ya, dan perkara ini diperincikan di dalam akidah, di dalam kitab-kitab akidah para salafus soleh. Sehingga mereka mewariskan ya kekayaan khazanah kitab-kitab yang tak ternilai. Tetapi kelompok-kelompok yang melencong, yang menyeleweng tidak merujuk ke situ. Mereka merujuk pada kitab-kitab peninggalan para ulama khalaf. Sungguh mereka telah terjauhkan daripada kebenaran. Ya, Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah meninggalkan kitab Fiqhul Akbar dalam bab akidah. Ya, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah meninggalkan kitab menerusi muridnya Al-Imam Al-Muzani dalam kitab Syarhus Sunnah umpamanya. Ya, Imam Ahmad bin Hanbal menulis kitab akidah Ushulus Sunnah. Ya, dan begitu juga ulama-ulama di kalangan Syafi'i yang awal meninggalkan kitab-kitab akidah, berjalan di atas jalannya salaf, bukannya khalaf. Mereka tidak terlibat dengan perbahasan-perbahasan ilmu kalam yang diwarisi daripada
falsafah Yunani, Aristotle, Plato dan sebagainya, memasukkan istilah-istilah yang asing di dalam Islam sehingga masuk dalam bab akidah. Sungguh suatu perkara yang tak sepatutnya berlaku. Hendaklah kita kembali kepada sumber yang jernih, yang asli. Rujuk kepada kitab seperti yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Khuzaimah, Kitabut Tauhid. Ya. Kitab yang ditulis oleh Al-Imam Al-Lalikai rahimahullah, syarah akidah, ya. Syarah akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang tebal itu, lengkap dengan sanad. Begitulah ulama-ulama Syafi'i yang awal, mereka menulis kitab-kitab yang berjalan di atas tariqah manhaj salafus salih. Begitu juga ulama-ulama daripada mazhab yang lain, yang mereka menulis pelbagai kitab, banyak sekali kitab-kitab akidah. Al-Imam Bukhari rahimahullah juga memiliki kitab, iaitu Kitabut Tauhid, ya, yang ditulis, yang boleh juga dilihat di dalam Sahih Bukhari. Ya, dan begitulah seterusnya. Baik, jadi hidayah inilah yang sangat-sangat kita dituntut untuk berusaha untuk mendapatkannya. Dan kemuncaknya, penutupnya, ya, jangan kita, ya, berlepas diri, memudahkan, ya, yaitu jangan sekali-kali kita lupa untuk berdoa kepada Allah. Ya, barangkali ilmu kita terhad, tapi yang tidak terhad adalah memohon kepada Allah, yaitu minta kepada Allah agar kita diberikan hidayah. Sebagaimana kata Nabi SAW, ya, dalam hadis, ya, katakanlah Allahumma hdini, ya, wasaddid dini, ya, ataupun Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afa wal ghina. Ini di antara doa-doa yang berbentuk minta hidayah. Ya, minta doa setiap selesai solat ataupun fi duburis solah, ya, pada penghujung tahiyat sebelum kita bagi salam, masukkan doa ini. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afa wal ghina. Itu tempat mustajab. Sebab berdoa ni tempat mustajabnya di dalam solat, tempat paling mustajab. Di luar solat, tempat mustajab berzikir. Banyakkan zikir, betul kan? Astagfirullah, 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 Allahumma antas salam, bika salam dan sebagainya. Ya. Tapi tak salah berdoa selesai salam. Tetapi doa yang disebut tadi di antara tempat-tempatnya adalah yang mustajab, khusus dalam solat, pada waktu sujud, dan pada fiduburis solah, kata ulama, sebelum memberi salam. Maka bersungguh-sungguhlah, ya, meminta hidayah agar Allah letakkan kita di atas ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan yang mana para sahabat berjalan di atasnya. Itulah kebenaran, itulah hidayah yang kita minta daripada Allah. Tak cukup hidayah sebagai seorang muslim, tak cukup hidayah kita dapat istiqamah di atas melaksanakan ibadah. Yang mencukupkannya, yang menyempurnakannya adalah berjalan di atas, yaitu amal ibadah yang telah diwariskan daripada Nabi SAW, yaitu berjalan di atas sunnah dan terjauhi daripada kebidahan yang sangat diancam oleh Nabi SAW pelakunya dengan, ya, kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Cukup sampai setakat itu, ya, lebih kurang 1 jam untuk kita mengambil faedah daripada tadabbur terhadap 3 ayat daripada suratul A'raf, yaitu ayat 52, 178 dan 181. Sungguh, ya, umur kita terhad, ya, masa kita sedikit, ya, kemampuan terhad, ya, untuk kita memahami seluruh ayat-ayat Al-Quran ini, Masya Allah, menyita waktu yang sangat banyak. Mudah-mudahan Allah berikan kita, ya, masa yang berkah untuk kita dapat memahami dan mentadabburi seluruh ayat-ayat yang terkandung di dalam Al-Quranul Karim, supaya ia menjadi manfaat bagi kita dan menjadi asbab untuk kita mendapat hidayah, dan Allah kekalkan di atas hidayah itu sampai kita mati. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan semuanya daripada diri saya. Mudah-mudahan Allah Taala memperbaiki urusan kita kesemuanya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.